dec duniyair mazé mucáye hoñronor zoriya ebbe homor mazé bosóror bútore 7 lak foijjonto maincé mucáye hoñranir zoriya jan ára. Añára insán ókkol kintu hána háiyore ziañta táki e duniyair uore. Mucá ókkolóttu eén goríyore ki mojburani asé dé, ziyánor zoriya mucá ókkole insán ókkolóre hoñre dé, yíanor fisé kintu ekkán scientific reason ó asé. Zeén niki báiyain ókkol, mucá hoóde iínottú zodi nizor gaar mazé anda toiyar goitté mone hoódde óile, e mucá iínottú hámaha insánor lou yátoba hámaha januaror lou ókkol góla fore, nizor gaaré gorom goríbolla bóliyore, nizor gaaré bolola banaibólla bóliyore. Báiyain ókkol, ze súlor mazé mucá ókkole insánor gaattú lou ókkol tane, januaror gaattú lou ókkol tane, e súlor mazé mucáttu uggúa protein bone, nutrition bone. E protein adde nutritionor bolor zoriya mucáye anda di fare de yá. Étolla bóliyore mucáttu zo januaror yátoba insán ókkolor lou dorhar de. Noóile ítara honó lou iínoré há de noó. Ítarar gaar mazé zodi anda ainto mone hoódde óile, ítarattú lou dorhar de. Ze uggúa female mosquito asé, íbattú laa diya. Étolla bóliyore nizor gaar mazé anda aníbolla bóliyore mucáye añáráre hoñre de. Akser e mucáye iíne insán ókkolóre hoñre de, biínna adde áñzinnár bútore becbák hoñre.